Республика аталанӑвне хӑвӑртлатассипе йышӑннӑ программӑпа 61 миллиард тенкӗлӗх ӗҫсем пӑхса хунӑ. Кун пирки Михаил Игнатьев журналистсемпе тӗл пулнӑ май каларӗ. Халӗ министерствӑсем документпа ӗҫлеҫҫӗ, унта улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн вара унпа кашниех паллашма пултарӗ. Республикӑн кулленхи ӗҫӗ-хӗлӗ тата районсемпе хуласенчи ҫитменлӗхсемпе вӗсене татса памалли майсем пирки малалла тӗплӗнрех. Бизнеса пысӑк-и вӑл, пӗчӗк-и, ӗҫлеме майсем туса памалла. Ҫакӑ патшалӑхӑн тӗп тивӗҫӗ, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Вӗсен ӗҫне тӳрремӗн витӗм кӳме ҫук. Анчах патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ куракансен социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пулмалла. Калӑпӑр, субсидисемпе е ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курса производство уҫакансен ӗҫлекенсен шалӑвне вӑтам кӑтартуран 50% пысӑкрах тумалла. Унсӑр пуҫне патшалӑхӑн пысӑк технологиллӗ производство уҫакансене хавхалантармалла. Ҫакӑн пек вӑтам шалӑва ӳстерме пулать, палӑртать республика Пуҫлӑхӗ. Апла пулин те эпир ӗҫ укҫи калӑпӑшӗпе, калӑпӑр, Мускава хӑваласа ҫитессе кӗтмелле мар. Республика Пуҫлӑхӗн шучӗпе пирӗн урӑх лайӑх енсем пур. Хваттерсем самай йӳнӗрех, апат-ҫимӗҫ, ытти тавар тата пулӑшу мегаполиссенчи пек хаклӑ мар. Калӑпӑр, пирӗн стоматологсем патне тӗрлӗ хуларан ҫынсем килни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Вӑтам шалу 2024 ҫул тӗлне 70 000 тенке ҫитмелле. Кӑҫал вара вӑтам кӑтарту 29 000 тенкӗпе танлашмалла. Ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвӗсемпе ытти кӑтарту та ӳсмелле. Промышленность индексӗ 102%, ял хуҫалӑх ӳсӗмӗ 1,5%. Ку енӗпе аталану валли татах ҫул-йӗр пур. Логистика центрне пирӗн уҫмалла ял хуҫалӑх продукцине сутмашкӑн. Пирӗн хушма хуҫалӑхсем питӗ хытӑ тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Пултаруллӑ, маттур ял хуҫалӑх ҫыннисем, ял ҫыннисем. Вӗсем продукцине кашни Мускава кайса сутаймаҫҫӗ, Раҫҫей Федераци тулашӗнче сутаймаҫҫӗ. Вӗсен кооперативсене пухӑнса ҫак логистика центрта хранилищӗсене продукцине пухса централизовать туса кайран пысӑк груз турттаракан машинсемпе ӑсатма пулать, сутма пулать. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем тӗнче улшӑнӑвӗсене шута илмеҫҫӗ теме ҫук. Юлашки вӑхӑтра сӗте чӗр таварла мар, тирпейлесе чӑкӑт е сыр туса сутакансем йышланни палӑрать. Ют ҫӗршывсемпе ҫыхӑнусем ӳсни те палӑртрӗ республика ертӳҫи. Биржӑра сутӑнакан товарсем вӗсем паянхи куна горчица. Эпир ӑна ҫитӗнтермен, юлашки ҫулсенче ҫитӗнме пуҫларӑмӑр. Хыҫҫӑн рапс. Пӗр вӑхӑтра эпир ӑна ҫитӗнтернӗ, кайран пӑрахӑҫа кӑлартӑмӑр, уборкӑра вырма вӑхӑтӗнче йывӑр тесе ҫитӗнтерме пӑрахрӑмӑр. Паянхи куна вӑл сутӑнать, питӗ лайӑх. Улатӑр районӗнче KPI Агро ӗҫлесе кайрӗ пыран тӗрлӗ тӗслӗ техника, технический культура тетпӗр ҫавнашкал масличный культурӑсене туса илсе сутаҫҫӗ вӗсем. Вот кӑҫал тоже эпир пӑхрӑмӑр, просто ҫитӗнтереҫҫӗ. Просто на Раҫҫей Федераци территорийӗнче мар, за пределы сутаҫҫӗ. Гречка ҫитӗнтереҫҫӗ. Эпир объемсемпе, может, пысӑк мар, но вӗсем 7000 гектар кӑҫал акнӑ, 7000 гектар ҫинчен туса илнӗ культурӑна сутаҫҫӗ Раҫҫей Федераци тулашне. Вот килограмм илес пулсассӑн паян 20 тенкӗрен сахалли хӑш культурӑсене асӑннӑ нихӑш те ҫук. Китай инвесторӗсем пирӗн патра завод уҫас шутли, хӑшӗ-пӗри вара ҫакна ырламанни пирки те сӑмах хускатрӗҫ журналистсем. Михаил Игнатьев инвестор килнишӗн савӑнмалла ҫеҫ терӗ. Вӑл Пӑрачкав районӗнче халиччен сухаланман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ те ӗнтӗ. Завод тусан вара бюджета налук тӳленет, ҫынсемшӗн ӗҫ вырӑнӗ пулать. Пирӗн регионта 5 ют ҫӗршыв инвесторӗ ӗҫлет. Калӑпӑр, Канашра Девелей майонезсемпе кетчупсем тӑвать. Вӗсем Раҫҫей саккунӗсене пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Китай инвесторӗн те ҫак йӗркенех пӑхӑнма тивет. Ҫӗре вӗсене сутасшӑн текенсем вара е йӑнӑшаҫҫӗ, е ятарласа суя сараҫҫӗ. Ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене саккунпа сутма юрамасть. Ҫакна никам та тума пултараймасть. Китай инвесторӗсем вара кирек хӑш самантра урӑх региона куҫма пултарни пирки каларӗ Михаил Игнатьев. Ача сачӗсем тӑвасси, ҫулсене малалла юсасси пиртен кашнине пырса тивекен ыйтусем те пулчӗҫ. Республикӑра юлашки ҫулсенче 44 ача сачӗ хута янӑ. Ҫӗннисене тунипе танах киввисем пирки те манмалла мар, палӑртрӗҫ журналистсем. Ку енӗпе те укҫа пӑхса хунине каларӗ республика Пуҫлӑхӗ. Хӑшне хӑҫан юсассине, паллах, муниципалитет палӑртать. Федераци шайӗнчи ҫулсене илес пулсан ҫитес 5 ҫулта М7 ҫул ҫинче пӗр йӗрлӗ лаптӑксем пач пулмалла мар. Халӗ Шупашкарта 3-мӗш ҫурма ҫул проектне хатӗрлеҫҫӗ. Вӑл Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районне Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗпе тӳрремӗн ҫыхӑнтармалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Павел Иритков.